Money politik. Mungkar cit. Lam politik nyan, peubloe jabatan. Kepala dinas, bloe jabatan bak bupati, bak gubernur, teuma hana ijab kabul. Padahai yoh gohlom lantik, sebenarnya payah kheun. Nyoe lôn peubloe jabatan dinas pendidikan keu droeneuh deungon harga 5 miliar, péng keu lôn jabatan keu droeneuh. Hana kheun ata nyan, tapi kejadian akhir zaman, al-qaulu qaulul aghnia wal umara. Bak akhé zameun, na rit nyang akan lagot, na rit ureuëng kaya dan na rit peumeurintah. Hana peue that tapeugah haba itu lôn kuhai deungoe. Antai maté ma sagai patéh tanyoe. Nyoe geutanyoe di Indonesia tarasakan tanyoe. Kecuali geutanyoe ka brat that i jarom keubeuh. Nyan hana tarasa. Hai jarom keubeuh kon jak sunti. Nah, macam tu nah. Atai tanyoe pih minong, meunyoe ka tiga that tapi deuet gob hana peugah haba sini. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Aba Dzar, jaddidis safinah, fa innal bahra amiq." Qala Imam Malik radhiyallahu anhu, "Kullu ma yastati'uhu ghairuka yajibu an tastati'ahu anta." Yang ulôn tuan muliakan, Abu di Gumpang, Abu di Ilot, Walid di Tangsi, Walid di Batée, Walid di Lampu Sau, Abu di Gumpung, Sahibul Bit, Abi di Padang Tiji, juga Sekretaris Dewan Syura, Mustasyar MPP PAS Aceh, kepada mamandum gurée-gurée lôn, ikhwan-ikhwan mamandum nyang ka na di hadapan lôn, nyang lôn tuan muliakan, meunan cit kepada muslimat PAS, para alumni Al-Aziziyah, seluruh alumni nyang ka berhadir, baik alumni Al-Aziziyah dan cuco daripada Al-Aziziyah. Walid di Gumpung cuco daripada Al-Aziziyah. Kuta Krueng cuco dari Samalanga. Jadi furu', cuco, kita nyoe furu', ureuëng nyoe cuco kan? Terima kasih ateueh watée nyang ka geubri kepada ulôn tuan. Nyoe menyambung peue nyang ka neusampaikan lé Walid Nurah. Ilôn lôn cerita bacut lé. Saboh uroe ayah Kuta Glé ngon Doktor Iskandar Zulkarnain geujak u Lueng Bata. Peugah, lôn tanyong peue na pakat. Lôn jak baroe na. Neuyue jak lé Abu. Peue na bah. Ka tuwoe lôn tanggai. Neuwoe keudeh. Neuwoe lé Abu. Umé hase lôn peugah. Lôn ka dua goe geubi jadwal lé ureuëng Blang Pidie, lôn peubateue. Bateue tiba-tiba untuk ceramah. Nyoe lôn nyang bi kali keulhée, han teujeuet peubateue lé. Kemudian berangkatlah sang dak Walid Tangsi mungkin na, mantong na almarhum Walid Bakongan. Na kan? Kan sipeue neukheun Walid lé Abu Mudi. Lôn hôi droeneuh keunoe kon untuk lôn tanyong pendapat. Lôn hôi droeneuh keunoe instruksi peurintah. Ya. Ka lheueh neutimang-timang lé Abu geutanyoe bahwa kondisi perpolitikan di Aceh hana sehat. Akibat hana sehat nyoe, resiko jih keu agama, keu pendidikan agama dan keu Aceh itu sendiri. 2022 wajib ulama nyang jeuet keu Aceh satu. Masalah Aceh, bupati, wali kota, nyan teuseurah jeuet ureuëng dayah keu wali kota ataupun keu wakil. Nyoe ureuëng. Nyoe dah teupeu nyoe. Hah? Kemudian, watée lôn mantong Samalanga, mantong Walid Lampu Sawo, kamoe na meupeugét IKPDS, Ikatan Pelajar Dayah se-Kecamatan Samalanga. Peugöt surat, mengundang tokoh-tokoh masyarakat. Mengetahui, watèe nyan geutanyoe mantong dahôi Teungku Geuruku Wali. Neuteken surat. Poh 9, poh 11.30 mantong neuteken. Nyang lôn peugah Abu galak neukeu persatuan nyoe. Neukheun. Dudoe-dudoe neukheun. Nyoe lah persatuan santri nyoe han sép kecamatan. Payah pike beuna untuk provinsi. Lheueh Kompas, Kongres Pemuda Mahasiswa Aceh Serantau, lôn woe Samalanga. Watèe nyan kan ka iteunak-teunak ulama lé mahasiswa, lé ureueng gampông, Abu Kuta, ka ikheun toke ngon almarhum Abu Tumin. Ka ipeutoke lé awak nyoe. Lôn woe, nyoe reuncana Abu. Kon Abu, pi gohlom Abu. Reuncana lôn peugöt ikat pelajar santri. Hai ka jameun ka lôn yue woe, peugöt. Na lôn dikeue. Ilôn rancak lôn that. Beuhe lôn that bak lôn, bak tampil di depan. Karena na Abu. Karena na Abu. Dan teuntang peugöt PAS nyoe, dari Abu cit. Ka ilée. Tapi óh lôn tanyong dudoe bak Abi Hidayat, Abuya Mawardi lagée pikeran Abu cit. Abah Asnawi lagée pikeran Abu cit. Cuman, mungken óh lempar bola lé Abuya Mawardi, hana soe oper. Óh neuoper, neulempar bola, neuoper bola, keu hana soe oper, hana soe sambot. Hana soe goreng bola nyan beutrok bak gawang lawan. Meunan cit teuh na pikeran Abuya Abah Asnawi, hana soe sambot. Watée neutiek ide nyoe lé Abu geutanyoe, karena na geutanyoe nyoe macam-macam nyoe. Hah? Bola, hah? Bergulir bola. Sehingga watée nyan keu ka na, apa, lam grup siasah dayah Aceh. Ka 20 droe lam grup nyan lôn hana sapeue. Geujak ayah kuda glé. Hai peue seungab that droeneuh. Peue bah? Hai droeneuh keu na tamong lam grup. Hana komentar sapeue. Peue grup? Hai siasah dayah Aceh. Alah, lôn peugah hana that jalông. Nyoe alah bawa ureuëng nyoe nyang ka kuliah-kuliah hana nyang jurusan peue, fikih siasah ka doktor-doktor bah urusan nyan, droe lôn bah urusan ngon yatim dong. Oh kon, nyoe tabu. Nyan baru. Baru. Ya, baru lôn tip. Kemudian teungku-teungku gurée-gurée lôn banmandum, lagée neupeugah lé Walid bunoe, ureuëng geutanyoe alergi keu kata-kata politik. Tapi geunikmati hasil daripada perjuangan politik, peureulée beugeunikmati. Oh tapeugah keu politik alergi. Na saboh peutanyaan, watée geumpang na pernah lôn peugah. Mahasiswa-mahasiswa di Mesir ditanyong bak dosen, "Ya Syekh, limaza taqaddamal kafiruna wa ta'akhkharal muslimun?" Gurée, Teungku, pakon kafé maju, ureuëng Islam mundur? Nyoe jeuet keu catatan keu geutanyoe. Di mana di seluruh dunia kafé nyang maju, geutanyoe likot? Peue karena keubodohan ulée? IQ gét-gét that ureuëng Islam. Geujaweueb lé syekh nyan, maju kafé, tinggai ureuëng Islam, karena lhée boh seubab. Nyang peutama, qu'udul juhala anil ilmi, ataupun bu'dul juhala anil ilmi. Jauh ataupun duduknya, diamnya orang-orang yang bodoh daripada menuntut ilmu. Han geutem. Geujak beuet han geutem, geujak sikula pih han geutem. Pasrah meunan mantong. Nyang keudua, bu'dul aghniya anil infaq. Ureuëng-ureuëng nyang kaya nyoe tidak mau berinfak. Han geutem meuseudeukah. Brat. Brat. Nyang keulhée nyoe Karena nyoe nahnu fih tentang politik. Pakon ureuëng Islam nyoe mundur, dunia Islam nyoe mundur? Su'u siyasatil umara fid din. Brok kebijakan politik pemerintah terhadap agama. Brok nyan kon keu meunan-meunan. Pakon brok? Na nyang meulatar belakangi sehingga teujadi brok. Karena pemerintah nyoe na di DPR, na gubernur nyang di kantô, na bupati, wali kota, na presiden. Kon politik nyang brok. Kebijakan politik. Politik pane na brok. Kebijakan politik nyang brok. Pakon kebijakan politik nyang brok? Ureuëng nyang duek dalam politik nyan ureuëng-ureuëng nyang hana göt. Hana göt. Nyoe geutanyoe di Indonesia tarasakan geutanyoe. Kecuali geutanyoe ka brat that i jarom keubeuh. Nyan hana tarasa. Hai jarom keubeuh kon jak sunti. Nah, macam tu nah. Ata tanyoe pih meunoe, meunyoe ka teuga that tapi nyang beudôh gob hana jeuet beuhaba sini. Nyan jarom keubeuh. Hana jeuet beuhaba lé. Tapi meunyoe geutanyoe hana keunong jarom keubeuh, kon kareuna barisan sakét até kon. Tapeunyum uroe nyoe pat posisi geutanyoe umat Islam uroe nyoe. Ya. Pat posisi geutanyoe umat Islam uroe nyoe di republik nyoe. Kemudian, tidak berbicara republik, rayeuk that. Baik. Pat posisi geutanyoe teungku dayah di Aceh nyoe. Pat posisi geutanyoe. Kan tan leubeh ipeugét geutanyoe dan gurée-gurée geutanyoe nyoe ibarat ureuëng tulak moto mogok. Watée moto mogok ka iplueng, geutanyoe tinggai likot, pajoh asap sangat. Taneuk grob lam moto hanjeuet, ija krong tapakai. Hana tasok luweue sama saya akibat aneuk grob. Asap moto tiga. Hah? Grob kai salok ija krong, geutanyoe watée ka lampu. Nyang teujadi uroe nyoe takui hana takui, nyan teungku nyang teujadi. Nyoe kan? Nyoe. Nyoe nyang teujadi nyoe, waqi' jih, al-waqi' la yartafi, kejadian tidak bisa dipungkiri. Mungkin gurée-gurée geutanyoe, abu geutanyoe, Abuya Mawardi, Aba Asnawi, Adab Abu Tumin, Allahumma fir lahu, neutanyong, neupeutanyakan, peue beutôi? Peue beutôi? Meunyoe beutôi, nyang takeureuja bék treuk, kleb. Istilah Abu Tu, kleb. Kleb ujong. Karena neukalon keuadaan nyang lagée nyoe, maka lé Abu geutanyoe neupeugah, neupeurintah Aceh satu wajéb ulama. Karena tatupeue hasil keputusan ulama bahwa membiarkan perpolitikan yang hana jelas sehingga mengganggu agama, mengganggu pendidikan agama, mengganggu Aceh, huköm jih hareuem. Nyan keputusan ulama nyan. Sehingga ulama berkewajiban untuk memperbaiki politik. Phon na timbul wacana tatamong lam partai-partai nyang kana. Tapeugét ata nyan. Ya, nanti duek bak Buya Hatta. Na Abi Tajuk, na Abi Lam Pisang. Ya. Tatamong dudoe lôn cit nyang peugah. Buka, nyoe tatamong lam partai nyang kana. Taneuk perbaiki, ikheun lé ureuëng po partai. Teungku, nyoe moto kamoe. Meunyoe meurasa nyaman Teungku duek, Teungku duek, silakan. Nyoe hana neutreun kamoe na sewa laén. Nyan meunyoe nyan ipeugah ho taneuk plueng ideh. Seukira ka idong doa peurabon, tapeugadôh droe, teujoh hana malée lam kawan ramé. Ka nyan? Ya. Pasti nyan ikheun. Nyan lôn peugah. Buka lôn. Nyoe ka tapeugét partai politik, ma ék jeuet teuh. Ka nyan peurtanyaan ideh sabe. Dum kitab nyang payah jeuet teuh. Oh, mangat that bak Po Damir. Nyang hék geutanyoe kan salah saboh nyang hék tabeuet rayah kan bak Po Damir cit. Hah? Tatuho goe po. Lôn peugah bak droe rakan-rakan lôn, gurée-gurée mandum, lôn doa keu kamoe nyoe. Geutanyoe hanjeuet taék bak kayée meuduro meunyoe hana ilée lé bui. Lôn peugah bak droe, meunyoe ka ilée lé bui, bak rumpom jeuet taék. Hana mampu droeneuh. Masalah treun tapeudong purieh, nyang tatreun nyang terjun bebas ka han treuk. Nyoe nyang seumaloe ureuëng geutanyoe gadôh geupeugah hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet. Peue nyang hanjeuet? Neupeugah lé Imam Malik, "Kullu ma yastati'uhu ghairuka yajibu an tastati'ahu anta." Apa saja yang orang lain sanggup, kamu pun harus mampu. Peue pasal hanjeuet? Peue pasal hanjeuet? Nyang laén jeuet agoe. Nyoe kapai nyoe lagée Walid peugah bunoe, bèk tuboh-tuboh kapai. Pakon neupeugét logo kapai nyoe? Pakon lé Abu neuyue peugét partai? Rasulullah neupeugah bak Abi Dzar, "Ya Aba Dzar, jaddidi safinah." Hai Abu Dzar, peugét peubarô kapai, "Fa innal bahra amiq," geulumbang laôt sangat dalam, sangat dahsyat. Nyang beurlaku akhé zameun nyoe kon nari teungku. Yakunu fi akhiriz zaman al-qaulu qaulul aghniya wal umara. Bak akhé zameun, narit nyang akan lagot, narit ureuëng kaya dan narit peumeurintah. Hana peue that tapeugah haba itu, Teungku, hai deungoe. Antai maté ma sagai patéh tanyoe. Antai peuplueng aneuk ilée gob sagai jok ijak bak geutanyoe, yue peugah azimat beuiwoe, yue meurajak, yue meurajak. Lheueh nyan hana lé, Teungku. Hana patéh. Hana. Narit ureuëng kaya dan narit peumeurintah. Peumeurintah karena na keukuatan. Baroesa peumatri Ung Farhan, na wali-wali. Farhan Hamid. Ata geupeugah, nyoe lôn peugah bak gata. Nyan meuribée ureuëng nonton ata Abu peugah teuntang polisi tidur. Hana goh, mantong ata nyan. Nyoe keusinoe peureulée ureuëng gata meupolitik. Nyoe keusinoe sehingga Abu Mudi geuyue meupolitik geupeugah nyoe ata nyoe beutatupeue lé gata. Walaupun ilôn hana lôn duek ngon Abu Mudi. Hana lôn duek lôn tanyong nyan, tapi nyang pahami lé lôn salah saboh nyan lagée nyan. Berarti hana peue tamarit lé geutanyoe. Hah? Tamarit geutanyoe meunyoe istilah Abu nyameun ka lagée Abu. Toh leumo peue tatoh eunteuk bak pungo leumo ka? Bèk hana ideungoe, su hana ideungoe leumo nyan. Maka peureulée. Bèk neupeugah-peugah hana jeuet. Ilôn iwoe lé Abu, yue beuet, beuet, hana urusan lôn politik. Hai, ilôn seubeuna jih hana galak lôn jak ba haba bak Abu, hana galak lôn. Ilôn prinsip lôn, udeb lôn na neubi umu lé Allah, "Idza lam takun milhan yuslihu, falam takun zubaban yufsidu." Apabila engkau tidak bisa memposisikan dirimu ibarat garam yang mengawetkan makanan, janganlah engkau menjadi ibarat lalat yang membusukkan makanan. Nyoe wasiet Saidina Ali. Ilôn hana galak jak peuculok-culok ureuëng bak Abu. Hana galak lôn. Dari jameun hana galak lôn. Nyoe bantong Abu peuculok po nyoe peuculok jih. Nyan hana bak lôn tanyong. Nyan hana peue lôn preh. Hai, han keumah lôn nyan. Bèk neupeugah-peugah lé ata nyan. Nyoe alumni-alumni bèk, peue lom geutanyoe nyang senior, rantai jak adék-adék geutanyoe. Lagée bak pimiet keunong geuti jih gara-gara narit geutanyoe. Lheueh nyan, jih, kiban neupeugah, silapeh cit geutanyoe nyang intat jih budaya jameun. Kemudian, igob ipeugét penelitian. Beuklam salah sidroe peumatri nyan naik ya pariksa. Igob ipeugét penelitian mulai lheueh merdeka Indonesia nyoe sampai uroe nyoe Partai Islam hana teumeunang, pakon? Pakon? Itu ka hana teutukon. Igob. Salah saboh jih, tokoh-tokoh Islam. Antai ijak peutugaih, ureuëng-ureuëng partai ijak bak nyan. Yai. Tamong lah lam NU jameun. Ya? Ilôn cit sajan ureuëng droe, teuma bèk deuh-deuh lôn hana mangat. Jak keudeh. Lôn cit sajan gata, teuma bèk deuh-deuh lôn. Dan ilôn kana si ureuëng geumat bak jaroe lôn, tu lôn jai. Tu kan, oh, kiban jamaah lôn. Ilôn majemuk that. Ilôn cit sajan nyoe, teuma bèk deuh-deuh lôn. Meunyoe bèk deuh-deuh na mai doa peurabon. Tapi resiko nanti na mai doa peurabon, murit, oh, jamaah na trok lé, hana abu, ya bawa baju. Nyan han keumah nungku. Salah saboh talo partai Islam, tokoh han teujeuet pasang badan. Masalah lôn kiban gét lôn peugét, lôn ka awai lôn cok, lôn teurimong dana aspirasi bak gob. Tahu diri Teungku. Hah, droeneuh jak jok dana asuransi pakon? Karena droeneuh Teungku kah? Droe ureuëng jak jok dana asuransi bak lôn, karena lôn Teungku. Ubé lôn watée geupeulahé lé mi lôn ka jeuet keu Teungku. Hana. Mandum geutanyoe jeuet keu Teungku, meunyoe geutanyoe alumni di 15 thon, 10 thon, 8 thon, sideh tabeuet. Maka ijak tokoh-tokoh politik nyan, jak jok keu geutanyoe pakon? Karena geutanyoe ka jeuet keu Teungku. Ci na ngon droeneuh hana jeuet keu Teungku. Jak pula apa? Kupi keudroe takheun ngon. Jak jok dana aspirasi keu awaknyan. Han. Idekati lé para politisi keu geutanyoe karena geutanyoe Teungku, tapi beuingat, droeneuh jeuet keu Teungku kon meunan-meunan jih. Karena geutanyoe na dayah. Peue keu dayah Mudi, peue keu dayah Kuta Krueng, di mana-mana, karena geutanyoe Teungku. Ka lheueh teubantu thon nyang ka lheueh. Watée ék thon 2019, sehingga ka teupiléh, wajar. Sebab politik memang politik hana beutôi. Meunyoe politik nyang beutôi kan meunan. Jadi konsep politik hana beutôi, politik, ha? Lam manok na iték. Nyan hana beutôi nyan. Politik, lam jujur na burék. Ha? Politik, lam anggô na asék. Uroe nyoe Teungku demi wibawa ureuëng chik geutanyoe, gurée geutanyoe Teungku. Bék neupeugah-peugah, kiban lôn ka awai ngon gob. Lakée meuáh. Ilôn korban cit Teungku. Ilôn similiar hana jadeh na dana aspirasi Teungku. Poh 2 uroe nyoe itelepon, telepon Teungku Fauzan, singoh poh 9 neuba moto, neujak cok kursi bekas DPR. Hem, kursi bekas kan barô. Poh 8 itelepon. Bék lé neujak. Poh 11 telepon, hai bi lé seubab tu ka jeuet keu ketua PAS. Na keusal nyoe Teungku, meubiôk tan. Beugi lôn keumeunangan nyoe Teungku, meukeue keumeunangan lam partai PAS nyoe kah? Ilôn kan meureumpok duek DPR, kan nyan keumeunangan lôn. Ka lôn jalankan keuinginan Abu, ka meunang lôn. Lôn le ureuëng nyang peugah tu, bubuet lôn, neumulur keudeh. Bék neutem meukeudua hék that habéh péng. Beurkali-kali ka trok 10 goe geupeugah, jaweueb. Habéh péng bak ureuëng na péng, ilôn hana péng peue habéh. Ka sabé geupeugah, "Neumundur keudeh, neumundur," nyan ka geubi ubat sijuek. Le that habéh péng, le that nyoe lôn jaweueb. Hai Abu, habéh péng bak ureuëng na péng, na péng peue pasai habéh. Jadi, ilôn lôn harab bak gurée-gurée lôn, bak ngon-ngon lôn mandum. Bék neupeugah-peugah lé kiban lôn ka lôn teurimong aspirasi gob. Hai, na neumurung cit ngon Abu Mudi. Ilôn han lôn tem lôn meunyoe narit Abu nyoe, ipeuphép lé gob, ilôn han. Ilôn han. Peue keu Abu Mudi, peue Abuya Mawardi, Abah Asnawi, ureuëng nyoe ikhlas. Tapi ureuëng nyoe hana lé mungken geutreun u lapangan lagée geutanyoe. Bak geutanyoe hana. Nah, tainginkan geutanyoe Aceh gét ukeue. Ahlussunnah wal Jamaah gét ukeue. Maka, lôn pike geutanyoe beusaboh keu. Neulakée meuáh. Ureuëng nyang ka bantu lôn lakée meuáh. Lôn kiban lôn peugét, ureuëng chik lôn. Gurée lôn ka geupeugét moto, hana mungken lôn, hana lôn ék moto nyan. Lakée meuáh. Nyang bék geutanyoe kang-kang lôn. Eh, bék bubée dua jam, seuka dua muka, keunoe pitoe keudeh perak. Ikeue bu bék bu, ikeue bu bék ilôn hana tem lam. Ilôn hana lam lôn teujun lam politik langsong hana ilôn, tapi lam berpolitik ngon hana ilôn dua blah gaki. Teutap ilôn duek-duek ngon almarhum Abu Seulimum, sabe-sabe neupeugah, "Syarrun nas dzul wajhain." Sibrôk-brôk manusia adalah ureuëng dua muka, munafék. Jadi, keumeunangan beugi hanya meurumpok duek DPR nyan. Nyan treuk ilée. Nyan berhasil geutanyoe disahkan Partai PAS nyoe sebagai salah satu partai peserta pemilu. Nyoe luar biasa, igob miliaran habéh péng. Nyoe saboh keumeunangan. Maka watée awai peue lôn hana that lôn ajak-ajak ureuëng nyoe. Lôn teupeue karena seubahagian droeneuh na nyang keuluwarga neuh bak partai laén, ka geubantu droeneuh ka leubeh. Hana lôn pakat. Nyoe lôn pakat keu nyoe. Dukôm treuk nyoe hana jeuet ikot, droeneuh masalah. Tapi nyoe ka jeuet ikot. Bék neuminta-minta masalah lé meunyoe ka jeuet ikot. Bék lé minta-minta masalah. Meunyoe awai nyoe kan, kecuali sangat lôn. Nyang beutajam geutanyoe lagée tadeungoe ineuk pasah lé peurumoh, gohlom pasah ka takaleueng. Hantai peugah, "Oi, pasah." Hana jiteupeue ka barokon ka geukaleueng. Hantai nyoe ureuëng Aceh ka sama, bék lé talôn meusiri han tatem. Hah? Nyang keujeuet payah nyoe Aceh nyoe keturunan Raja Talô Prang, bangsa nyang mulia. Meusidroe jeuet tatu. Tapi kali nyoe, tatu. Nyoe reuloh perpolitikan Islam di Aceh karena mamandum merasa mujtahid, kon muqallid. Kali nyoe ilôn nyang lôn harab dan le hai nyang ka lheueh lôn lakée idin bak Abu. Adak leubeh-leubeh lôn peugah, ka lôn peuna-peuna ka lôn lakée idin bak Abu. Nyang lôn harab geutanyoe, mujtahid geutanyoe, Abu. Ayah Cot Rueng. Geutanyoe muqallid, Teungku. Man sidroe-droe treuk na. Kon mujtahid mutlak, eh? Ha, eh? Ha, mujtahid mazhab untuk punya. Ha, kan? Jadi bék neupaké-paké ngon piah. Bék. Beutatupeue droe bacut, nyoe hana ureuëng piah, hana geutanyoe. Bék geutanyoe gohlom taduek ka tanyoe. Bék, cuman kon gula basah, gula keuring. Meunyoe gula basah kan aneuk aki ka ikoh ka trok tuot. Meunyoe gula basah ka trok tuot. Karena gula keuring hana, jadi ureuëng awôh aju-aju. Maka tabeudôh geutanyoe. Untuk tapeugét Aceh, untuk tapeugét agama. Meunyoe igob, itu teungku. Adak tawoe-tawoe bak ureuëng sidroe tu. Beda ngon gob. Imeue teungku watée ka toe pilkada sagai. Kan sigoe jak, kan sigoe ibalek jaroe, 16 goe ibalek-balek. Lagée ureuëng balek eungkôt, ureuëng troh eungkôt yai, bak ngon siblah. Aneh anak sapeue ini. Nah, geutanyoe, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Keumungkaran nyoe kon hanya masalah na kafe ikeue nyan nyang sigli nyang iteuk nyan. Na dangdut bak nyan kan, kon nyan mantong mungkar. Nyan mungkar cit. Ureuëng meuzina mungkar, ureuëng jieb arak mungkar, ureuëng hana seubayang nyan, ha, teugah mungkar, tapi beuneuteupeu. Teujadi money politik. Mungkar cit. Lam politik nyan, peubloe jabatan. Keupala dinas, bloe jabatan bak bupati, bak gubunur, teuma hana ijab kabul. Padahai yoh gohlom lantik, sebenarnya payah kheun. Nyoe lôn peubloe jabatan dinas pendidikan keu droeneuh deungon harga 5 miliar, péng keu lôn jabatan keu droeneuh. Hana kheun ata nyan, tapi keujadian meunan dum. Maka nanggroe hana göt. Tabiarkan lé geutanyoe, nyoe desya geutanyoe. Dan untuk neuteupeue mandum, hana mandum ureuëng dayah, kon mandum MPW PAS ureuëng dayah kon. Nah, Kota Banda Aceh yang menjadi ketua PAS toke buah, distributor buah. Langsa Haji Muzakir keu ureuëng dayah. Kah? Haji Muzakir, gobnyan 10 thon bak Partai Gerindra. Geuteubiet, bahkan antée Ayah Cot Rueng nyang seumeubeuet keudeh. Jadi, antée neusurah kitab lé Ayah Cot Rueng, ulama hanjeuet geubiarkan peupolitikan lagée nyoe, ureuëng nyang na péng han geutem peurbaiki politik, salah, geuteubiet lagée nyan. Geuteubiet. Pakon geuteubiet? Karena geutamong lam partai ulama. Nyan bék salah ngon Allah. Cuma meunyoe gob nyang kon ureuëng dayah ék lam kapai nyoe, bék lôt that aneuk gabinoe. Bék lôt that aneuk gabinoe. Bék neupeugah, "Ya Abi, kamoe meu-ék u gunong." Hai, kali nyoe tsunami gunong, kon tsunami laôt. Hah? Meunyoe tsunami laôt, jeuet taék gunong. Tsunami gunong ho taék, maka ék lam kapai. Hana gama. Nyan logo tacok nyan, logo nyang neupeugah lé almarhum Abuya Muda Wali. Kemudian neusempurnakan logo nyan lé Abuya Profesor Muhyiddin Wali. Cit, Safinatun Najah Wassalamah. Mungkin salah saboh cara mengajak ureuëng laén untuk tamong lam partai geutanyoe, ha, taék lam kapai, Safinatun Najah Wassalamah. Sigoe teuk lôn harapkan geutanyoe tameukat ubat droe teuh, bék tapeubrok ubat gob. Hana peureulée peubrok gob, Teungku. Geutanyoe tameukat ata droe teuh. Hah? Peue nyang tameukat nyan nyang gét. Cuma meuseu ureuëng laén geumeukat terasi. Hana payah peugah terasi nyan ureuëng brok. Nyang jeuet keu terasi cit ureuëng brok. Peue payah tapeugah tanyoe? Bék neubloe terasi nyan ureuëng brok. Nanti ada keu nyan teusinggung gob. Padahai nyang hakikat terasi cit dari ureuëng brok. Tapi hana peureulée tapeugah nyan. Meunan kira-kira meukat ubat droe teuh deungon cara hana peubrok ubat gob. Nyan sagai. Mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.